Hajde zajedno da se prošetamo ovom divnom marinom i da razgovaramo o životu. Danas želim podijeliti sa vama 3 najmoćnija glagola koja su meni promijenila život, a to je zahvaliti, voljeti i popraviti. Zahvaliti se na svemu što imamo, na novom danu i novoj prilici da osjetimo miris pokošene trave, da pozdravimo običnog radnika ili prolaznika i zahvalnost je vrlina koja se rađa iz skromnosti i ona nas naravno uči da cijenimo sitnice koje često uzimamo zdravo za gotovo. Ja sam jako zahvalna dragome Bogu što mi je dao priliku za jedan novi dan i pogledajte kako je lijepo ovo gnijezdo i jako mi je drago da mogu sa vama podijeliti svu ovu ljepotu i što se možemo bar ovako družiti. I na tome sam jako zahvalna. A drugi važan glagol u mom životu je voljeti, ali prije svega voljeti sebe. Iskrena ljubav prema sebi mijenja način na koji gledamo svijet, čini nas sretnijima i otvara vrata za ljubav prema drugima. I konačno glagol popraviti. Svaki dan je prilika da popravimo naš život. Mi moramo da težimo, da poboljšamo svoje stanje, svoj izgled, kondiciju, misli, odnose sa drugim ljudima i da ispravimo ili popravimo naše greške. Zato stalno budite zahvalni, volite se i popravljajte, jer ovaj život je kratak i ja vjerujem da u svakoj osobi postoji prostor za rast i mi imamo moć da ostvarimo sve ono što želimo. Želim vam ugodan dan i uživajte i volite se. Ćao!